anthu ali adani makamaka andale amakufuna nthawi imene akufuna voti, koma voti iyo ikakhala kuti si period yache andale samakufuna, motero kuti Amalawi nthawi ino ndiye mufunidwa, mupasidwa ndalama, muonesedwa zabwino, muona azigona pakana kumaliro, pakana kumakatunga mazi, kumaphika nawo ku kitchen, pakana kumagwada, kumadya nawo chipisi, kumadya matemba osaphika, ndicho linga kuti muavotere. Ndiye bwenzi leni ndilija limatchedwa kuti Yesu, Muhammadi, Allah, Mulungu, Mayi Maria. Amenewo ndiye ndi abwenzi eni amene samakuthawa nthawi ya mavuto amakhala nawe, nthawi ya mtendere amakhala nawe. Akanakhala kuti abwenzi andale amamukonda munthu, sakanapita enawo kuchikangawa zulu lija, malo mokuti akaone malo amene anafera nzawo, amene anali ozichepesa, amene amagwira naye ntchito, malo mokuti akaone malo amene aja anzanuwo anapita kukaona mtengo wa kamuzu wa 1960. Kamuzu anazala mtengo kuchikangawa ku 1960, ndiye anzanuwo ndi akazawo ananyamuka zulo, malo mokuti akaone pamene panafera nzawo, anakaona mtengo wa paini, ziko lapasi ndiloopsa. Ndipo ine ndazizidwa ndikumadabwa kuti kodi munthu uyuyu ali ndi ma advisors, chifukwa zulo lija inali siku lochita score max, kuti mwina zina ndi zina zimene amanena anthu zimene zijazo ziyiwalike. Zulo lija inali siku limene President Chakwera akanakaona kodi Commission of Inquiry ija ikunena kuti mulonda akuti sana amve china chilichonse kuti apa panagwera ndege chifukwa cha generator. Ndizoonadi kuti ndege ndi generator chapokose kwambiri ndi generator. Ini nthawi yonena kuti akaone kunena kuti kodi distance ija ikunenedwa ya 4.5 meters imene inangokanda kantengo, mwinaso wina kungokandapo. Ndizoonadi kuti anzathu aja anafera pa 4.5 meters. Ini nthawi yonena kuti akanakaona kuti kodi zijamane na ame komanda kumanena kuti ndegeyo yagwera kumalo kuti ife sitingakafikeko. Ndizoona kodi kuchokera museu ngati anthu okwera mu basi amatha kuiona, ankatha nthawi imeneja kumaona kuti ndege ijatu ndiyo, kodi malo amene wowo analidi malo kuti anthu sangakafike. Ziko la Malawi ndiye zulo lijatu majaji opuma akuluakulu atangolankhula, ndiye kunali emergency meeting itu. Meeting ikatha, meeting kukalowa, akakalowa inayo ikatha, akukalowa so ina, motero kuti inu majaji akale mwatulusa anthu thukuta. Zulo sizinali bwino, kunali ma emergency meeting anthu kodi tiwamanena kunena kuti paziko lapansi palibepo chinsisi. Nkhani itu pang'ono ndi pang'ono Amalawi musadandaule, muzadziwa chilungamo ndipo tizachidziwa pakana paphata, chifukwa pamene papita moyo wa munthu sipamasewera. Olo m'Baibulo Davidi anamupha Uriya, iye nkumaona ngati anachenjera, koma Mulungu anamuchita expose. Vengeance is for God, vengeance is not for us. Ndi nthawi imene ziko tinayenera tibwere pamozi, tipempherere, tigwire makorona. Makandulo aja amatuluka aja, nthawi yake yotuluka makandulo sopano ndi inoyo, pamene ripoti ilili latuluka, ripoti longofuna kumuchita kava munthu. Ndipo ngati ili nthawi yokuti tiopsezane, tiyeni tiopsezane, koma palibe wina wache kumulesa nzache kuti alankhule pa ripoti limeneli kapena pa imfa imeneyi, chifukwa anamwalira ajasiya nkhandwe etu, anamwalira ajasiya nyani, anamwalira aja ndi Amalawi. Ndipo aliyense kumene ali kwa zizimvera chisoni kuti kodi ngati vice president anapita chonchija kuli bwanji ineyo. Ndi apa kuti pano pande kuli maaresti tu maaresti
kunja kuno kuli ma arrest, ma warrant of arrest, motero kuti somwina angati iwo amadziwa kuti ali ni mphamvu, akuziona kuti ali ni mphamvu kwambiri, ndiye kuti sotu majaji akale otu atani amangatu chifukwa ndiye kwakonzedwa ma warrant of arrest. Anzathu amwayi ati achite mwayi mwezi uno wa December atengedwa apite pa area sate, zonse zakonzedwa kale. Last Sunday kunali nsonkhano kundilande umene taona anthu ena akuluakulu a DPP akulankhulamo zinthu zosakhala bwino. Ino tangoganizani masiku apitawa tinkazuzula chipani cha MCP kuti anatenga zikwanje kumayenda nazo mulilongwe kumakhapa anthu, ndipo language imene anaonesa ija ponyamula chikwanje chokacho ndi language ya violence, language imene sikufunika mu democracy. Ndipo anthu anazuzula, mabungwe anazuzula chipani cha MCP ndi president Chakwera ndi Mayi Yoramu chifukwa cholekerera khalidwe wopusa ngati umenewu. Sinakhulupirireso kunena kuti inu ena ma officials a DPP mungapiteso ku nsonkhano ndikumakanena kuti kunoko kungabwere munthu wopanga kwacha wakwacha atanena kwacha mungamuvomere. Zimenezo ndi zimene ife tikudana nazo mu dziko la democracy. Ndipo inuyo a DPP ndi zipani zonse zosusa simunayeneranso kumapangaso khalidwe lonunkha ngati limenelo, chifukwa nkhondo inati ibwere muno m'Malawi inutu anzathu muzathawa, koma ana, anthu olumala, anthu okalamba, anthu osauka sangazathawe. Choncho ngati mukufuna kuti muziyambana ndi anzanu, tiyeni mutengane mpite ziko lina lache, koma ziko lino ndilosauka limene anthu sangakwanise nkhondo. Inuyo sitingakonze two wrongs kapena sitingakonze zolakwika ndi cholakwika chinzache. Inuyo munayenera mukhale exemplary. Timanena zimene zizi kunena kuti anthu andale mmati mukakhala pa podium imakhala ngati mitu yanu simayenda bwino. Inu yonse simunayenere kumalankhula language imene ijayonena kuti kunoko sikungabwere munthu kumazanena kuti kwacha ingagwire imeneyo. Inuyo mukanangopita kundilande kuja mulankhuleko mfundo zanu, anthu amve mfundo za DPP. Kodi pamene mwasintha ndipati, pamene mukufuna kukonza ndipati, kodi anthu akakuvotereni chifukwa chani? Koma mukamafuna zinanso muzipanga ngati zimene akupanga afiti awawa, afisi awawa, zimene akupanga ziya kumanyamula zikwanje, kumazitenga ngati iwo ndi mabouncer, kumayenda ndi mfuti. Ndiye kuti zimene zozo pang'ono ndi pang'ono tikuyikwirira democracy, komanso Malawi muno mukhoza kuzabwera nkhondo. Choncho ndikupempheni inuyo ma officials a DPP mukhale nanunso ni meeting yanu kuti pamene mukupanga misonkhano, ngakhale olo wa UDF, ngakhale olo wa Ford, pamene mukupanga misonkhano tichite avoid mawu amene angachite cause violence. Zimene jasizi nakhale bwino. Inetu ndilibe tuzonyengerera, mwina ena mukhoza kumaona ngati ndikhoza kukuchitani spare. Ine ndilibe kuti ati kaya nimachokera kumulanje, kaya DPP yo ndi anthu ena aga kumulanje, kapena akutholo, kapena ajiromwe. Ine nimang'amba kung'alula. Atalakwisa a Ford ndi akhapa, akalakwisa a UDF ndi akhapa, awawa ndi amene nimakhapa so daily a MCP wa. Choncho tiyeni atichite avoid ma languages amene angamuchite provoke munthu wina ndi kuyambisa ma violence, especially now pamene tikupita ku chisankho cha fake ichichi, chifukwa ichi ndi chisankho cha fake cha Anabel Ntalimanya ndi azibale ake a MCP akufuna awine kuwakakamiza anthu asakufunidwa. Munthu sunga mukakamize munthu kuti akukwatire asakukufuna, sunga mukakamize munthu kuti alowe ntchito asakukufuna. Lero ndi zitu a MCP kukakamira kuti anthu avotere, ati kupanga ma tactics obera. So pamene tikupita ku chisankho ichi tikuyenera tisamale kwambiri. Malawi munomo muli mavuto osiyana. Instead of you andale kuti mupange njira zochita address mavuto
mavuto amenewa tikuona ngati nthawi tilibe yokuti tizikamvera ma languages opusa, ma languages amene angayambise nkhondo kuno ku Malawi, ma languages amene Malawi sanga akonde konse. Tiyeni tipite tikapange kampeni yathu, ndipo muno Malawi palibe kuti ati uku ndi kwa MCP, uku ndi kwa Ford, uku ndi kwa DPP. Malawi ndi wa wina aliyense. Choncho zimene timazuzula anzathu ifeso tikuyenera, we must walk the talk. Tikamazuzula anzathu monga amene anapangira awa asatanika a MCP wa kunyamula zikwanje kumakhapa anthu, zimene zijazo is not allowed in a democratic country like Malawi. So inuyonso a DPP samalirani pamene mukupanga misonkhano yanu, musanenepo za anzanu, munene mfundo zanu monga amene amanenera Professor Arthur Peter Mutharika uja, monga amene amapangira Atupere uja, monga amene amapangira Enoch Chihana uja. Kungofikapo mmene muja ndikungolankhulapo monga amene akupangira David Mbewe uja, kulankhula mfundo zimene zingapange transform Malawi. Izi za nkhondo zisizititengera kwina kulikonse. Ndikuta kuona munthu wina ochedwa St. Louis amene wangolowa kumene muchipani cha DPP ku msonkhano wa Kundilande akulandira ka warrant of arrest. Kutereko zonse zakonzeka kale, zofuna kuti amuthyole nawo unyolo, ati chifukwa cholankhula mawu osakhala bwino. Izizi zachitika pakati pa usiku ndi kugona, ndipo Mulungu anabwera kuzandiyendera mwapaderadera ndikundiuza kuti muchenjezeni St. Louis amene wangolowa kumene chipani cha DPP, ameneyi amukazinga nawo unyolo, ndipo zonse zokonzekera zatha. Angokhala kuti anyamatawo anyamuke paja pamachedwa pa Lilongwe akamutape pa Chigumula. The DC mwana woopsa kwambiri. Akuluakulu awere sinazione anachezera kuona zoona. Chilima kulimbikira kosekuja, Chilima kulawira kosekuja kukapanga kampeni, Chilima mwana osatopa, Chilima mwana ozichepesa ku Chilima, kulolera kuutaya vice president wako ndikutenga so vice president. Koma zoona ziko lapansi lilibe chilungamo, muyuse tu muntendere.